Omugurusi ogu William Kabitikeeba omutuura wa Nyakahita omuri Masha omuri Isingiro naagira ngu Batiiti William hamwe na Nkibiine Benon bakabanza kuriisa omu itaka ry'atabahaire rusa nikwo kubatabaariza beitu ku hahweireho akaanya kakye abaihire omu baami baagarukamu baatandika n'okuryombeka. Naabagamba kwombeka baayanga, baayanga n'empaka, baahingamu n'empaka, bangaya bo baine ente nyowe tinziine. Omugurusi ogu aine ekyapa ky'eitaka eri kwonka naagira ngu banyakuruhamba ku yaabatwire omu kooti, kooti yaaba ey'okumwetorooza okuhitsya na hati. Omuramuzi nandaga ebiro ebindi nayenda ngu obwire buhike nfwe. Abu naijwize nabo bakafa boona abari omu kyapa. Obwahati omugurusi ogu nashaba buri omwe weena ou kikwatsireho kumuhwera okugira ngu kooti ekaashara omushango ogu. Ahabw'okuba eitaka nkaziine nabo bandemesa, baine ente, nyowe tinziine. Kooti erikutushariramu ahakuba twabonabona kandi taata taine maani nagyenda arwaire mbwenu taine maani kandi akuzire kumureeba akuzire. Tuhikiriire omwe omu barikugambwaho kuhamba eitaka eri kandi ebi nibyo atugambiire. Ahabw'enki ekyapa mwakitaireho kavieti? Museveni nikyo yaagiriire ngu eitaka ryangye batarikwataho bakore eryabo, nikwo yaagambire n'orurimi rwe. N'orurimi rwe yaabagambira turi Rwakitura. Amakuru aga gashakwa Ruth Nuwamanya.